Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida amma ba'd. Kita mulai pembacaan syarah dari Risalah Kashf Asy-Syubuhat karya Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad Ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, yang disyarah oleh Syekh Al-Allamah Shalih Ibn Fauzan Al-Fauzan hafizahullah. Risalah Kashf Asy-Syubuhat merupakan risalah asli dari risalah Al-Qawaidul Arba', di mana telah kita pelajari risalah Al-Qawaidul Arba', di mana risalah tersebut adalah gambaran ringkas dari risalah Kashf Asy-Syubuhat. Al-Kashf artinya menyingkap, syubuhat jamak dari syubhah. Kashfu syubuhat, menyingkap syubuhat-syubuhat. Yang dimaksud oleh Syekh di sini adalah syubuhat yang berkaitan dengan kesyirikan. Dalam risalah Kashfu Syubuhat ini terkandung padanya 3 perkara. Yang pertama adalah muqaddimah, pendahuluan. Dalam pendahuluan ini Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah menjelaskan tentang bayan haqiqati tauhid, penjelasan hakikat tauhid. Apa itu tauhid? Kemudian beliau memaparkan bayan haqiqati dini rusul. Beliau menjelaskan hakikat agama para rasul seluruhnya. Bahwasanya agama para rasul itu satu, yaitu tauhid. Berikutnya al-muallif rahimahullah menjelaskan bayanu haqiqati syirki wa asbabih. Beliau jelaskan hakikat kesyirikan itu seperti apa sih, dan sebab-sebab yang melatar belakangi kesyirikan. Bagaimana cikal bakal kesyirikan itu terjadi di muka bumi, dan seperti apa model kesyirikan itu. Berikutnya Syekh menjelaskan bayan man bu'itsa ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disertai dengan hakikat i'tiqad mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah muqaddimah. Intinya al-muallif rahimahullah ingin menunjukkan ini loh kaum Quraisy di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutus kepada mereka, seperti ini hakikat kesyirikan mereka. Seperti ini hakikat i'tiqad mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya mereka itu beriman terhadap perkara-perkara rububiyah Allah. Mereka beriman bahwasanya Allah itulah yang menciptakan, yang memberikan rizki, yang menghidupkan, yang mematikan, yang mengatur segala alam semesta. Mereka bertauhid kepada Allah dalam perkara ini. Kepada mereka lah, kepada orang-orang seperti inilah Rasulullah SAW itu diutus. Paham? Jadi Rasul SAW itu diutus kepada kaum yang menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai Rabb mereka. Naam. Kemudian di akhir dari muqaddimah beliau paparkan tentang bagaimana metode melakukan bantahan terhadap kebatilan dari ahlul batil. Beliau sebutkan di situ 2 metode cara membantah, nanti akan kita pelajari. Bantahan pertama dengan metode mujmal global, di mana ciri identik ahlul bidah itu selalu membawa ayat-ayat atau hadis-hadis yang sifatnya mutasyabih, yang sifatnya itu butuh kepada penafsiran. Ini ciri identik dari ahlul bidah. Kemudian Syekh di situ memaparkan dalil mujmal global dalam membantah kaidah mereka, yaitu perkara-perkara yang mutasyabih harus dibawa kepada perkara yang muhkam, yang jelas gamblang. Ini kaidahnya secara global. Kemudian yang kedua, Syekh menyebutkan metode bantahan terhadap ahlul batil. Setelah secara ijmal global, beliau sebutkan secara mufassal terperinci. Masing-masing syubhat dipatahkan dan dibantah secara terperinci. Kemudian Syekh masuk ke dalam inti dari kitab Kashfu Syubuhat, di mana beliau memaparkan sekitar 15 syubhat ahlus syirik yang ada di zaman beliau. Syubhat-syubhat yang coba dipaparkan oleh ahlus syirki, kaum musyrikin di masa beliau hidup. Argumentasi-argumentasi para pelaku kesyirikan di masa beliau. Sebanyak 15 syubhat. Naam, ini adalah kesimpulan dari risalah Kashfu Syubuhat. Baik, kita cukupkan sampai di sini. Naktafi bihadzal qadar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka